Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שין כ' סעיף ו'. So מ'האלט דא מיטן דא סחיטה, דש, דש מפרק, וואס דאס איז א, איך נעם ארויס א דזשוס פון א אוכל, איך מאך פון א אוכל מאך איך א משקה. איז נעכטן געשטאנען א גרויסע חידוש, די לעצטע סעיף איז געשטאנען דא, צווייטע לעצטע סעיף, און נעכטן סעיף ד' איז געשטאנען דא א חידוש אז איך קוועטש אריין א עסן, א משקה, גלייך אריין צו א עסן, עט עס האבן א דין ווי א אוכל, עס הייסט נישט איך האב עס געטוישט פון א אוכל צו א משקה, עס הייסט איך האב עס ווייטער פון א מאכל צו א מאכל, so דעם איז מותר. דאס איז געשטאנען נעכטן, אבער היינט שטייט אז היינט האלט מען סעיף ו', היינט האט מען רעדן פון lemons. אז lemon האט א נייע דרגה, עס קען אז ס'איז easier, גרינגער ווי די אנדערע דינים, און נאך גייט מען רעדן פון אויסקוועטשן שלקות, ס'הייסט געקאכטע פירות אדער פירות וואס איז געמאכט פון דעם כבישה, געווייקטע, pickles אדער hot peppers, מענטש וועט אויסקוועטשן די דזשוס פון דעם, לאמיר זען צו ס'איז מותר. מותר לסחוט לימאניש, מען מעג אויסקוועטשן די לימאניש, וואס איז די לימאניש? בשנינו ציטרין. והיינו, אפילו למשקה, וואס איז דאס געווען? ס'איז געווען lemon, מ'האט ארויסגעקוועטשט lemon, מ'האט עס אויסגעמישט, איך ווייס עס איז אזוי ווי lemonade, וואס מ'וואלט היינט גערופן. ואף שדרך לסחטן בחול, אפילו די דרך אז מ'קוועטשט אזוי אויס, כיוון שאין דרך כלל לסחטן לצורך משקה, אלא טבל בו אוכל, הווה כשאר פירות, וכנל בסעיף א'. ער זאגט אזוי, אפילו צו די דרך דאס אויסצוקוועטשן, מענטשן טוען דאס, דא א חידוש דא, וואס איז די חידוש? די חידוש איז אז וויבאלד די דרך איז נישט צו טרינקען ווי א, נאר די חידוש די געווענליך די פארוואס קוועטשט א מענטש אויס לימאניש כדי עס אריינצולייגן אין א אוכל, ס'איז געמאכט אזוי ווי א spice פאר salads פאר איך ווייס נישט וואס דארט, דאס איז די main נוץ פון דעם. הווה כשאר פירות און ס'האט נישט א דין אזוי ווי א פירה, so ממילא מעגסטו עס אויסקוועטשן פאר פאר די פאר די lemon. אפילו אם הדרך לסחטן בחול, לתוך מים שנתנו בהם צוקער, לשתות לתענוג, מכל מקום נהג העולם להקל לעשות זה בשבת זה אפשר משום דלא מיסה, אלא כשדרך לשתותו מי סחיטת הפרי גם בלא תערובת משקה אחר. מ'אסר'ט, אפילו היינט זאגט מען זאגט ער מאכט מען עס יא טרינק, מיט צוקער, מ'מאכט lemonade, די גאנצע איסור איז נאר ווען די וועג עס צו טרינקען איז אפילו אן די אנדערע תערובות. ס'הייסט דא וואלט געווען let's say orange juice, יא orange juice איז מ'טרינקט עס אפילו אן anything else, ממילא הייסט עס א געהעריגע משקה, מה שאין כן lemon וואס איז ביטער, ממילא אייביג מישט מען עס אויס מיט וואסער און צוקער אדער whatever ס'איז, ממילא האט דאס נישט קיין דין אזוי ווי משקה פאר זיך, דאס איז איין תירוץ וואס ס'שטייט אין די גדולי האחרונים בית יוסף מיט די טז, אי נמי דלא מיסר ס'אסר'ט נישט אלא כשסוחטן מימיו לבד ואחר כך מערבין אותן, נאר ווען איך קוועטש עס אויס אליין און נאכדעם מיש איך עס אויס, אבל אם המנהג לסחוט מימיו לתוך משקה אחר ליתן בו טעם שרי, אויב די דרך איז אז ווען קוועטשט מען עס אויס, מען קוועטשט עס אויס אין א צו אריינצולייגן גלייך אין א וואסער אין עפעס אנדערש, וועגן דעם איז מותר, ס'איז ענדליכע סברות אביסל אנדערש אבער נאכאמאל די ערשטע ווארט איז. אז דווקא אויב דיין דרך איז צו טרינקען אן עפעס אנדערש. יא, אבער ווייל מ'טרינקט עס מיט עפעס אנדערש איז נישט אזוי. די צווייטע תירוץ איז ווייל די דרך איז אז גלייך לייגט מען עס אריין מיט עפעס אנדערש. וואס איז נפקא מינה? איז נפקא מינה איז אזוי ווי ער גייט יעצט זאגן, לפי זה בזמן הזה, שידוע שממלא חבית למאות, מ'פילט אן פעסער, פעסער, הונדערטער פעסער, און punch באיזה מקומות, דאס איז די punch מיינט ער די lemon juice, איז צריך עיון גדול און מותר לסחטן בשבת לתוך משקה, פארוואס די אפשר דומה לתותים ורימונים, כיוון שדרך סחטן בכלים בפני עצמו, לויט די צווייטע תירוץ איז אז מען לייגט עס גלייך אריין מיט עפעס אנדערש, דא לייג איך עס נישט אריין מיט עפעס אנדערש. אבער לויט די ערשטע סברה איז אז מען טרינקט עס קיינמאל נישט אליין, דאס וואלסטו יא געהאט א גוטע תירוץ פאר דעם אויך, קיינער טרינקט עס נאכאלץ נישט אליין, nobody drinks, הא? מען טרינקט יא? נישט נארמאל. נישט אזוי די health nuts וואס טרינקען אפאר. usually דאס מענטשן קויפן נישט. מאכן אליין. העי but יא ביי זיי אויך איז די שאלה, ביסט גערעכט. יא. זיי ווילן דווקא פריש. ועל כן צריך לזו שיסחוט מקודם על הצוקר. זאגט די משנה ברורה, וואס דו זאלסט טון איז, זאלסט ערשט גיס עס, לייג עס אויף די צוקער, בפני עצמו, דהוה כמשקה בלא אוכל. לייג עס די lemon אויף די צוקער, וואס די צוקער איז א אוכל. עט אויסקומען. אז דו מאכסט גלייך לתוך אוכל, אזוי ווי ס'איז געשטאנען סעיף ד', וכן לסחטו לתבשיל, ועל גבי האוכל פשיטא דשרי. וכן לסחטו לתבשיל, ועל גבי האוכל, like אויף א salad אדער אויף א פיש, whatever ס'איז, פשיטא דא, מותר דשרי כנ"ל בסעיף ד', ודע דשולחן ערוך למטה לסחוט לימוניש, היינו קודם שנכבשו. דא רעדט מען נאך פאר ס'איז געווארן כבוש, אבל אם כבושים במלח שאר דברים דינם ככבושים בשלוקות כמובן, וואס דאס גייט שטיין אין סעיף ז' אז ס'איז דא א היתר אויף דעם. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף ז', ווען מיר רעדן לערנען די זייט וועט מען זיכער ענדיגן, maybe finish the whole סעיף ז'. לסחוט כבושים, א מענטש וויל אויסקוועטשן כבשים, כבושים, ס'הייסט געווייקטע זאכן, let's say he has hot pickles, hot, איך מיין hot peppers וואס איז געווייקט, אדער pickles, און ער וויל אויסקוועטשן, האט נישט קיין כח פאר די זאפט וואס איז דא אין דעם, אדער let's say ס'קען זיין נוגע פאר אנדערע זאכן, היינט ווי זיי וויסן דא אויך וואס אנדערע, let's say איינער האט א שניצל, ער וויל ארויסקוועטשן די דזשוס פון די שניצל, איז צו די oil, איז זיין diet. איז מותר לסחוט כבשים פירוש פירות ומיני ירקות המלוחים בחומץ ובמלח כדי שלא יקרבו, זאל נישט ווערן פאר נישט גוט. זאל זיין זאל ווערן נישט גוט. די שלקות אם לגופא איז אזוי, די ביידע זאכן סיי כבשים סיי גוט שטארק געקאכט אדער געכבוש, גע pickled, איז די דין איז די צוויי זאכן אם לגופן, אויב דו קוועטשסט ארויס ווייל דו ווילסט די דזשוס וואס גייט ארויסקומען פון דעם, שאין צריך למים ואינו סוחטן אלא לתקנן לאכילה, דו קוועטשסט עס נאר ארויס ווייל דו ווילסט מתקן זיין די pickle אדער די hot pepper, די hot pepper זאל זיין א גוטע hot pepper, איז אפילו סוחט לתוך הקערה שאין בה אוכל, אפילו דו קוועטשט לייגסט אריין א טעלער די דזשוס, וואס איז נישט דא די היתר פון סעיף ד' ווייל ס'איז נישט דא קיין עסן דארט, מותר איז מותר, ואם צריך למים, אויב טוסט עס ווייל דו ווילסט די דזשוס, שפעטער גייסטו אריין קוועטשן דיין חלה אין די דזשוס פון די hot pickle, פון די hot pepper, איז מותר לסחוט לתוך קדירה שיש בה אוכל, מעגסט אריינלייגן אין א טאפ דווקא וואס האט א אוכל, אבל אם אין בה אוכל אסור, אויב ס'האט נישט קיין עסן דארט איז עס אסור. שוין דער רבינו חננאל, if we have time, we'll learn רבינו חננאל, רבינו חננאל דינגט זיך, האלט אז ס'איז אסור. האט מען שוין געלערנט, ברענגט דער רבינו חננאל פריער, לאמיר זען. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן כ"ג, ושלקות, היינו ירק וכיוצא ששולקין קודם שבת ונשארו מימיהם בהם. ס'איז געבליבן דארט וואסער inside אין די ירק. איז אם לגופן, רוצה לומר, שסחטן ממשקה הצף עליהם, הנבלע בהם כדי לתקן גופן לאכילה לבד, ואין צריך למימיהם, ער דארף בכלל נישט די וואסער, ער וויל נאר זיין זיין ירקות זאלן זיין אן קיין וואסער. יא, און pickles גראדע איז עס א גרויסע קונץ, ס'איז דא א קונץ וויאזוי צו מאכן pickles אן וואסער. ס'איז געווען איין, יא, ס'איז געווען די גראדע איך האב געזען, געווען דא, מיר זעען ווערן זייער פארנומען דא מאכן pickles. so מ'לייגט אריין דאכט זיך bay leaves און pickles פון מעקסיקא, דאס איז תיקון השלם, דאס איז זייער ווייניג דזשוס. okay, איך ווייס didn't try it out, but אזוי שוין. יא. כמו שדרך לסחוט הירק שקורין סלטן לאחר ששרו אותן במים, so די די אזוי נאכאמאל, א מענטש קוועטשט ארויס די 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 זאך ווייל ער וויל מתקן זיין די עסן, כמו שדרך לסחוט הירק שקורין סלטן לאחר ששרו אותן במים, מען קוועטשט אויס די וואסער וואס ס'ליגט אויף די אויף די סאל אויף די בלעטלעך, לכן איננו בכלל מפרק כלל, ואף דסוחט לתוך קערה, ואין המשקה הולך לאיבוד, מכל מקום כיוון שאינו מתכוון בשביל המשקה, אינו בכלל מלאכה, ווייל ער זוכט נישט בכלל צו די משקה, ער וויל נאר מאכן זיין עסן טרוקן ווי ווייניגער זאפט דא, איז עס מותר. ובזיתים וענבים אסור בכל גוון משום דרוב העולם סוחטין אותן למימיהם. די גאנצע זאך וואס מען רעדט דא נאר איז נאר נישט ביי זיתים וענבים. יא, ס'איז גראדע, someone asked אזא שאלה, okay, שוין שוין צוריק צו קומען, first let's finish the next one, אלא, אלא, אלא איז אזוי, וואס איז טייטש אלא? אלא לתקן אכילה, ער קוועטשט עס אויס, נישט ווייל ער וויל די דזשוס, נאר וויל מתקן זיין די זאך צו עסן. אלא, והוא הדין דמותר לכתחילה לסחוט לאקשן משומן הנבלע בהם, אם הוא עושה משום שאין יכול לאכלן משום שומן הרבה שבהם. ס'דא אין די לאקשן דא אסאך oil, וויל ער ארויסקוועטשן די oil, איז אפשר אונזער לאקשן איז נישט אזוי שטארק אבער ס'דא לאקשן וועלכע וואס האט עפעס, אדער ס'דא אנדערע עסן, let's say ס'דא שניצל וואס האט oil אין דעם, איז די דין איז אז אויב איך קוועטש עס אויס ווייל איך וויל נאר די לאקשן זאל זיין גוט אדער די שניצל זאל זיין אן קיין oil. מעג מען כך כתוב הדרישה. אגב מיין באבע האט געזאגט אז זי פלעגט אינדערהיים געדארפט מאכן אליינס די לאקשן, סאו עס איז געווען א גאנצע עבודה, מען האט געדארפט אויסשפרייטן, בקיצור מען האט געדארפט. יא. ובחיי אדם מיקל מטעם אחר, דהשומן שמפרישו גם כן אוכל, א נייע סברא, נישט אז די ווארט איז ווייל איך דארף נאר די עסן און נישט די און נישט די דזשוס, די ווארט איז ווייל די דזשוס הייסט אויך א עסן, די שומן די פעטנס והוה קמפריד אוכל מאוכל, פארשטייט זיך דאס דארף נאר זיין אז מען קען עס טאקע עסן לכאורה, מסתמא, let's see has good taste or something maybe, מענטשן גייען עס עסן, but אפילו maybe not. שוין, לתוך קערה, לתוך קערה איז געשטאנען דא אז אפילו עס קוועטשט עס אריין אין א טעלער כאילו he saving it, אבער נאך אלץ וויבאלד ער טוט עס נאר פאר די עסן איז מותר דווקא לצורך שבת, אבל אסור לסחוט בכל גוון לצורך מוצאי שבת, ער טאר עס נישט אויסקוועטשן לצורך מוצאי שבת, ווייל דעמאלטס איז עס הכנה, לתוך קדירה, וואס שטייט דא לתוך קדירה? אויב ער טוט עס פאר די וואסער איז מותר לסחוט לתוך קדירה מעג עס אריין לייגן אין א טאפ, נאר אין א טאפ, ווייל נאר דעמאלטס איז דא די היתר, דלא גרם אשכול דמותר, כנל בסעיף ד'. שיש בו אוכל, ס'דארף זיין דווקא א פלאץ ווי ס'איז דא עסן, והוא הדין לתוך מריוס, מריוס דאס איז פיש זאפט, דהוה מאכל, אבל לתוך משקה אסור, ער לייגט עס אריין אין א משקה, אסור איז עס אסור צו, נאכאמאל, והוא הדין לתוך מריוס איז א מאכל, איז א מותר, פארוואס? דהוה מאכל, אבל לתוך משקה, אויב ער לייגט עס אריין אין א משקה איז עס אסור, יא ווייל דעמאלטס איז די איסור יא פשוט אסור, איז געשטאנען דא אין די הייליגע מחבר אבל אם אין בו אוכל איז עס אסור, ואף אגב דשאר פירות מותר לסחוט אפילו לממיים, וכנל בסעיף א' שאני התם שאין שם משקה על מי הפירות, נישט דא קיין שם משקה אויף דעם, והוה קמפריד אוכל מאוכל, מה שאין כן הכא דהוי שם משקה עליו מקודם שנבלע, ושייך בו שם סחיטה, כל מקום חיוב חטאת ליכא לידי זו, תפילה לדבר תורה אינו חייב אלא על סחיטת זית וענבים בלבד, כמו שכתוב בריש ריש הסימן. so וואס זאגט ער דא? כאטש אפילו שאר פירות מעג מען אויסקוועטשן, יא? טענה'ט ער אז ס'האט נאך קיינמאל נישט געהאט קיין שם משקה אויף דעם, ס'האט קיינמאל נישט געהייסן משקה. מה שאין כן דא, וואס כ'האב גענומען א א משקה און כ'האב עס אריינגעלייגט אין א עסן, וועגן דעם הייסט עס הייסט עס מפריד אוכל מ הייסט אוכל מאוכל. so וואס זיין די דין let's say א מענטש וועט האבן אזוי, א מענטש וועט האבן, ס'איז דא היינט אזא זאך, איינער האט געטענה'ט ער האט געהערט אזא שאלה, ס'איז דא מענטשן וואס האבן היינט אזא צומי right וואס האט, looks like a pacifier, עס האט אינעווענדיג קען מען אריינלייגן עסן, דו קענסט בייסן אזוי נעמסטו ארויס די עסן. so וואס איז די דין מיט דעם? דאס הייסט דאס מעג מען אדער דאס מעג מען נישט? so בעצם זיי האבן געהאט געלערנט, you hear them? יא. וואס איז געשטאנען דארט? געשטאנען אז אויב ס'ליגט אין זיין מויל, right? צוויי טעג צוריק האט מען געלערנט דאס, אז א מענטש האט אריינגעלייגט אין זיין מויל, ס'ליגט אין זיין מויל מעג מען ארויסנעמען, וואס לייגט מען דארט אריין? so אויב דו לייגסט אריין any אנדערע עסן חוץ פון א טרויב, וואס דאס איז נישט קיין דאורייתא, איז זיכער אז מען מעג, why not? What? א טרויב איז אזוי, דארפסט דן זיין בעצם אזוי, מ'האט געזאגט אזוי, אויב ס'ליגט אין די מויל מעג מען זיכער, אויב ס'ליגט אינדרויסן און מ'שלעפט ארויס פון דעם, האט מען געהאט געזען אז ס'דא דא מחלוקת. so if I think רוב מאל איז אין די מויל, איך מיין אזוי איז די מעשה, then אפילו מ'האלט עס אזוי, איז לכאורה רוב מאל טוסט עס בדרך היתר, קענסט עס געבן פאר א קינד, וואס מ'רעדט דא פון קליינע babies, יא, קליינע babies איז אפילו טרויבן, אבער אויב אפשר רוב מאל האלט ער עס אינדערויסן, אפשר טאר מען נישט געבן פאר א קינד ער זאל זיך גיין טון עפעס וואס איז אפשר נישט לכתחילה לויט אלע שיטות. Okay thank you so much, א גרויסע גרויסע שכוח, you think we should finish the next one or we should stop over here? Think we should stop over here. Okay א גרויסע גרויסע שכוח.